Pensé que el amor era un refugio eterno, un escudo contra el mundo que nos había herido a los dos desde niños. Hasta que, 2 semanas antes de nuestra boda en la Basílica de Santa María del Mar, oí la voz de David susurrando, «Te amo más que a él», a un desconocido en el baño del bar donde celebrábamos nuestra despedida de solteros. No era un error de oído, era el filo de una navaja que acababa de abrirme el pecho. Y en ese instante, juré que no me tragaría el silencio como había hecho toda mi vida. Me llamo Luis, tengo 32 años, y vivo en el corazón de Barcelona, esa ciudad que late como un pulso desbocado entre el mar Mediterráneo y las colinas de Montjuïc. Soy profesor de literatura en un instituto de l'Eixample, donde enseño a adolescentes rebeldes que el dolor de los poetas no es solo tinta en papel, sino sangre que mancha las sábanas. David y yo nos conocimos hace 5 años en una manifestación del orgullo en las Ramblas. Él, con su sonrisa de actor de cine catalán y ojos verdes que prometían tormentas, gritaba consignas contra la homofobia mientras yo, más callado, sostenía una pancarta que decía «D'amor sin cadenas». Nos besamos por primera vez bajo la lluvia de confeti arcoíris, y desde entonces, construimos un mundo a nuestra medida, ladrillo a ladrillo, ignorando las grietas que el tiempo empezaba a dibujar. Pero el amor, en esta ciudad de fachadas modernistas y secretos enterrados en sótanos góticos, nunca es tan sólido como parece. Mi familia, venida de un pueblo en las afueras de Tarragona donde las misas dominicales son obligatorias y las desviaciones se curan con rezos y castigos, me había desheredado cuando salí del armario a los 22. «Eres una vergüenza, Luis», me dijo mi padre por teléfono, su voz ronca de tabaco y rabia contenida. Mi madre solo lloró, sus sollozos un eco de las campanas de la iglesia parroquial. David fue mi salvación entonces, un chico de familia acomodada en Gracia, con un padre arquitecto que toleraba lo diferente siempre que no salpicara el apellido. Juntos, alquilamos un piso en El Born, con vistas a la catedral y balcones donde colgábamos guirnaldas de luces en Navidad, fingiendo que éramos la pareja perfecta que Barcelona premiaba con sus terrazas soleadas y sus noches de jazz en el Harlem Jazz Club. Sin embargo, debajo de esa fachada de felicidad prefabricada, yo cargaba con un vacío que David nunca entendió del todo. Enseñar a chicos que leían a Lorca con ojos soñadores me recordaba mi propia juventud, las noches en el instituto, escondido en los baños del Raval, besando a un compañero mientras rezaba para que nadie abriera la puerta. El miedo a ser descubierto me había moldeado como arcilla húmeda, y aunque David era mi luz, yo seguía siendo el hombre que se disculpaba por existir. Él, en cambio, era extrovertido, un diseñador gráfico freelance que coqueteaba con el mundo en sus redes sociales, publicando fotos de nosotros en la playa de la Barceloneta con captions como «Amor eterno en la ciudad eterna». Pero yo notaba las pausas en sus besos, los mensajes que borraba rápido en su teléfono, las excusas para llegar tarde de reuniones con clientes que olían a colonia barata y promesas rotas. Aquella noche de la despedida, en el bar El Champagnet, con sus paredes cubiertas de azulejos modernistas y el aire cargado de olor a mariscos y cava, todo estalló sin previo aviso. Mis amigos, un grupo mixto de profesores y artistas que habíamos formado en las manifestaciones LGBTQ, brindaban por nuestro futuro, riendo con anécdotas de amores pasados. Yo estaba en la barra, pidiendo otra ronda, cuando oí su voz desde el baño unisex al fondo. David, mi David, el hombre con quien planeaba intercambiar votos bajo el techo abovedado de la basílica, hablaba en susurros roncos. «No, amor, no lo entiendes. Luis es estable, pero tú me haces sentir vivo. Te amo más que a él, joder, mucho más». El corazón me dio un vuelco, como si hubiera pisado una baldosa suelta en el mosaico de Gaudí. Me quedé paralizado, la botella de cava helada en la mano, mientras el desconocido respondía con una risa baja: «Entonces déjalo. Barcelona es grande, hay sitio para los dos». No entré. No grité. Solo volví a la mesa con una sonrisa pegada como yeso, sirviendo copas mientras mi mente gritaba en silencio. ¿Cuánto tiempo llevaba esto? Las noches que él decía trabajar hasta tarde en su estudio de diseño en el Poblenou eran visitas a un ático en Sarriá. Recordé las miradas fugaces en las fiestas, las caricias que se prolongaban un segundo de más con ese amigo común, Marc, el fotógrafo de ojos oscuros y tatuajes que cubrían sus brazos como mapas de conquistas olvidadas. Marc, que siempre había estado ahí, orbitando nuestra relación como un satélite hambriento. Esa noche dormí en el sofá de mi mejor amiga, Clara, una lesbiana feroz que regentaba una librería feminista en el Gothic. «Luis, ¿qué coño ha pasado? Estás blanco como un fantasma», me dijo mientras me servía un coñac en su piso lleno de plantas y pósters de Simone de Beauvoir.
Le conté todo, las palabras saliendo como veneno de una herida fresca. Ella me abrazó, su perfume a lavanda y rabia envolviéndome. No te cases con un mentiroso. Mereces más que migajas. Pero yo, fiel a mi patrón de siempre, negué con la cabeza. Es un error, Clara. Lo hablaremos. No quiero arruinarlo todo por una noche de borrachera. Los días siguientes fueron un laberinto de negación y dolor sordo. Preparativos de boda que avanzaban como un tren desbocado, el traje de lino blanco ajustado en una sastrería del Passeig de Gracia, las invitaciones impresas con caligrafía elegante que anunciaban Luis y David, unidos por siempre, las flores de jazmín que mi madre insistió en traer de su jardín en Tarragona, a pesar de su silencio reprobador. David actuaba normal, besándome en la cocina mientras preparaba paella para la cena, sus manos en mi cintura como si nada hubiera cambiado. Pero yo veía las sombras, el teléfono que vibraba en la mesilla a medianoche, los te quiero que sonaban huecos como eco en la Sagrada Familia. Empecé a seguirlo en secreto, no por paranoia, sino por esa necesidad visceral de confirmar lo que mi instinto ya sabía. Una tarde, después de clases, lo vi salir de su estudio en el Poblenou y tomar el metro hacia el centro. Lo seguí hasta un café en el Born, uno de esos rincones escondidos con mesas de mármol y vistas a la Santa María del Mar. Allí estaba Marc, esperándolo con una sonrisa que era daga. Se besaron sin pudor, las manos de David enredándose en el pelo de él, y yo, desde la acera opuesta, sentí que el mundo se contraía a un punto negro. Barcelona, con su bullicio de turistas y vendedores ambulantes, se volvió un escenario mudo donde solo oía el latido de mi traición. Regresé a casa y me senté en el balcón, mirando las luces de la ciudad que parpadeaban como promesas falsas. Pensé en mi padre, en su rechazo que aún dolía como una úlcera abierta, en mi madre, que había aceptado la boda solo porque Dios perdona el amor verdadero. Pensé en los chicos de mi clase, que me miraban como a un héroe por ser el profe gay que no se esconde. ¿Qué les diría si todo se derrumbaba? Lloré en silencio, las lágrimas saladas mezclándose con el viento salino del mar, jurando que mantendría el secreto. Por la familia, por los amigos, por la ilusión de normalidad que tanto nos había costado conquistar. Pero el dolor, como el Ebro en crecida, no se contiene para siempre. Empecé a distanciarme, respuestas cortas a sus mensajes, excusas para no dormir juntos alegando fatiga de exámenes. David notó algo, por supuesto. Luis, ¿qué pasa? Estás como un fantasma, me dijo una noche en la cama, su mano en mi hombro un peso que quería rechazar. Le mentí, sonriendo, nada, amor. Solo el estrés. Pero dentro, la rabia crecía como hiedra en las paredes del barrio gótico, asfixiando todo lo verde que quedaba. Clara me presionaba, habla, joder. O lo dejas o lo confrontas. No puedes seguir fingiendo. Tenía razón, pero el miedo era más fuerte. Miedo a perderlo todo, el piso, los planes, la versión de mí que había construido para sobrevivir en esta ciudad que ama la diversidad en fotos de Instagram pero juzga en susurros de vecinos. Así que seguí callando, dejando que la VKCH se acumulara como arena en las playas de la Barceloneta después de una tormenta, invisible al principio, pero lista para ahogarme. La semana antes de la boda, Barcelona se vestía de fiesta por las fiestas de la Mercè, castells humanos erguidos como torres de orgullo en la plaza Sant Jaume, sardanas bailadas en las plazas empedradas, y fuegos artificiales que iluminaban el cielo como lágrimas de colores. Pero para mí, todo era gris, un filtro de traición que teñía incluso el sol del mediodía. David y yo habíamos planeado una cena romántica en el Atixare, un restaurante en el puerto con vistas al mar, para reconectar antes del gran día. Él lo sugirió con esa sonrisa suya, la que arrugaba las comisuras de sus ojos y me hacía olvidar, por un instante, el abismo que se abría entre nosotros. Llegué temprano, pidiendo una mesa en la terraza donde el viento traía olor a sal y a libertad. Pedí un vermut solo, el vaso frío contra mi palma sudada, mientras repasaba mentalmente cómo confrontarlo. David, oí lo que dijiste en el bar. ¿Es Marc? ¿Cuánto tiempo? Simple, directo, como las líneas limpias de los edificios de Gaudí. Pero cuando él apareció, con su camisa azul ajustada y el pelo revuelto por el viento, mi resolución se deshizo como azúcar en el café. Me besó en la mejilla, sus labios cálidos un recordatorio de noches pasadas enredados en sábanas de algodón egipcio. Cariño, estás guapísimo. Nervioso por la boda. Hablamos de tonterías al principio,
El menú catalán con butifarra y escudella, las anécdotas de su último proyecto de diseño para una galería en el MACBA. Yo asentía, riendo en los momentos justos, pero mi mente era un torbellino. Bajo la mesa, mi pie rozaba el suyo por hábito, pero ahora sentía asco, una náusea que subía desde el estómago como bilis. ¿Sabes, Luis? Eres lo mejor que me ha pasado, dijo de repente, cogiendo mi mano. Sus ojos verdes brillaban bajo las luces de la terraza, y por un segundo, quise creerle. Quise ser el ingenuo de nuevo, el que ignoraba las llamadas perdidas y los perfumes extraños en su chaqueta. Pero entonces sonó su teléfono. Lo sacó rápido, demasiado rápido, y vi el nombre, Marc Corazón Rojo. El corazón me latió en los oídos como un tambor de la Merced. «Es trabajo», murmuró, silenciándolo. Yo retiré la mano lentamente, el vermut volviéndose amargo en mi lengua. «David, ¿quién es Marc para ti?» «De verdad». Mi voz salió calmada, pero temblaba por dentro, como una hoja en el viento de tramuntana. Él palideció, el tenedor suspendido a medio camino de su boca. «Un amigo, ya lo sabes». «¿Por qué lo preguntas ahora?» «Mentira». La mentira colgaba en el aire como humo de cigarrillos prohibidos en las terrazas. No insistí esa noche. Regresamos al piso caminando por el paseo marítimo, las olas lamiendo los muelles como lenguas acusadoras. En la cama, se acurrucó contra mí, su aliento caliente en mi nuca. «Te amo, Luis. Mañana será nuestro día». Yo cerré los ojos, fingiendo sueño, mientras lágrimas silenciosas mojaban la almohada. Al amanecer, me levanté antes que él y salí a correr por el Port Olympique, el sol naciente tiñendo el mar de oro falso. Corrí hasta que los pulmones ardieron, hasta que el sudor lavó el rastro de su traición de mi piel. Pero el dolor, ese bastardo persistente, se pegaba como alquitrán. En el instituto, mis alumnos notaron mi distracción. «Profe, ¿estás bien?» «Pareces un zombi de The Walking Dead», bromeó Jordi, el chico con piercing en la ceja que escribía poemas sobre amores imposibles. Le sonreí débilmente. «Solo la vida, Jordi. Enséñame tu redacción sobre Bodas de sangre, de Lorca». Mientras leía sus palabras sobre pasión y venganza, envidié su juventud, su capacidad para sangrar en papel sin miedo a las consecuencias. Yo, en cambio, había aprendido a sangrar en silencio, a esconder las heridas bajo camisas planchadas y sonrisas ensayadas. Mi familia llegó ese fin de semana. Mi madre, con su pelo recogido en un moño severo y un vestido de flores que olía a naftalina, me abrazó en la estación de Sants con rigidez. «Hijo, ¿estás seguro de esto? El matrimonio es sagrado, incluso». «¿Así?» Su voz era un susurro, cargada de la culpa católica que le habían inculcado en el pueblo. Mi padre se quedó atrás, fumando un cigarro con los brazos cruzados, su bigote gris un escudo contra el mundo. «No digas nada, Luis. Solo. No nos avergüences más». David lo saludó con efusividad, besando mejillas y contando chistes sobre la paella que prepararíamos, pero yo veía el esfuerzo en sus ojos, el cálculo detrás de cada gesto. La cena familiar en nuestro piso fue un circo de tensiones contenidas. Mi madre bendijo la mesa con una cruz improvisada, murmurando oraciones por unión bendita. David charlaba animadamente sobre su trabajo, pero yo apenas probé bocado, el arroz quemándome la garganta. Bajo la mesa, su rodilla rozaba la mía, un gesto que antes era cariño y ahora era veneno. «¿Todo bien, hijo?», preguntó mi padre, su mirada perforándome. Asentí, tragando saliva. «Perfecto, papá». Solo emocionado. Mentira tras mentira, como capas de barniz en un mueble viejo. Esa noche, solo en el baño, vomité. No por la comida, sino por el peso de todo, la boda inminente, la traición de David, el juicio silencioso de mi familia. Me miré en el espejo empañado, mis ojos marrones hundidos en ojeras, y me pregunté quién era ese hombre que se casaría con un fantasma. Llamé a Clara desde el váter, mi voz un hilo. «No puedo más. Lo sé todo, y duele como si me arrancaran el alma». Ella maldijo en catalán: «Ven a mi piso ahora y trae una botella. Vamos a planear tu escape». En su librería, entre estanterías repletas de voces marginadas, Aude Lorde, Reinaldo Arenas, Federica Monseni, le conté los detalles,
el café en el Born, el te amo más en el bar, los mensajes que había empezado a espiar en su teléfono olvidado. Clara fumaba un cigarro electrónico, su rostro iluminado por la lámpara de lectura. Luis, esto no es amor. Es control. Te está usando como trofeo para su familia pija, mientras folla con quien le da alas. Sus palabras eran puñales, pero necesarios. Me sirvió un gin tonic, mañana es la prueba del vestido. Úsala para confrontarlo. O hazlo público. Barcelona te respaldará, esta ciudad come escándalos para desayunar. Regresé a casa al alba, el metro vacío resonando con mis pensamientos. David dormía plácidamente, su rostro angelical en la penumbra. Me acosté a su lado, pero no lo toqué. En cambio, abrí su teléfono, la contraseña era nuestra fecha de aniversario, irónico, y vi los mensajes: no puedo esperar a verte sin él, Luis es aburrido, tú eres fuego. Cada palabra era un latigazo, y yo, masoquista, las leí hasta que el sol entró por las persianas. El día de la prueba fue un ritual cruel. En la sastrería del Passage, con espejos que multiplicaban mi figura en lino blanco, David me ajustó la corbata. Estás precioso, amor. Serás el novio más guapo de Barcelona. Sus dedos en mi cuello eran suaves, pero yo sentía náuseas. David, ¿me amas de verdad?, pregunté, mi voz eco en el probador. Él se rió nervioso. Claro, ¿qué tontería es esa? No respondí. Solo me quité el traje, sintiendo como el tejido se deslizaba como una piel muerta. Esa tarde, solo en el piso, empecé a escribir. No un email, no una carta. Un post en Instagram, mi cuenta privada con 500 seguidores, amigos, alumnos, familia lejana. Escuché la traición de mi prometido. Mañana no habrá boda. Solo verdad. Adjunté una captura borrosa del mensaje de Mark. Dudé, el dedo temblando sobre publicar. Pero el dolor, ese viejo amigo, me empujó. Envía. El mundo virtual explotó en segundos, likes, comentarios, shares. Clara me llamó: joder, Luis. Has abierto la caja de Pandora. David llegó corriendo, pálido como la luna llena sobre el Tibidabo. ¿Qué has hecho? ¿Estás loco? Gritamos en la cocina, platos volando como en una escena de Almodóvar. Me has engañado durante meses, le espeté, lágrimas furiosas en los ojos. Él negó, balbuceando excusas: fue un error, amor. Mark significa nada. Pero yo ya no escuchaba. El escándalo se extendía como reguero de pólvora por las redes, amigos llamando, mi madre enviando mensajes de pánico: hijo, qué vergüenza. Me fui esa noche, maleta en mano, al piso de Clara. Barcelona dormía bajo un cielo estrellado, pero yo velaba, el corazón hecho trizas. El silencio después del grito es el más ensordecedor. Los días previos a lo que debería haber sido mi boda se convirtieron en un limbo de ecos y sombras. El piso en el Born, ese nido que habíamos decorado con arte callejero de El Raval y libros apilados como torres inestables, ahora era un mausoleo de recuerdos traicionados. David intentaba llamarme, mensajes que parpadeaban en mi teléfono como luciérnagas moribundas: por favor, hablemos. Fue un desliz. Te amo. Bloqueé su número, pero no su imagen, lo veía en cada esquina, en el café donde desayunábamos croissants con jamón, en el banco del parque de la Ciutadella donde planeábamos adoptar un perro algún día. Clara me acogió como a un náufrago, su piso en el gótico un refugio de caos organizado, pilas de manuscritos inéditos, velas aromáticas a sándalo que quemaban lento, y un gato negro llamado Frida que ronroneaba en mi regazo como si entendiera el duelo. Quédate todo el tiempo que quieras, Luis. Esta ciudad es tuya, no de él, me dijo mientras preparábamos tortilla de patatas en su cocina diminuta, el aceite chisporroteando como mis emociones. Pero el exilio voluntario no borraba la culpa que me carcomía. ¿Había sido yo el culpable? Mi silencio perpetuo, mi tendencia a ceder, ¿lo había empujado a buscar fuego en otros brazos? El escándalo se propagó como la tramontana en invierno, fría y cortante. Mis colegas del instituto me enviaron mensajes de apoyo: ánimo, Luis. Eres más fuerte que esto. Pero también hubo murmullos, los inevitables: pobre David, con lo guapo que es, y Luis tan intenso. En las redes, el post se viralizó en círculos lbiki de Barcelona, con hashtags como amor real no mentiras y orgullo traicionado.
Periodistas locales olfatearon la historia, un drama gay en la ciudad de las bodas de destino, y de pronto, mi bandeja de entrada rebosaba de solicitudes de entrevistas. Rechacé todas, no quería ser el mártir del mes, solo sobrevivir. Mi familia fue el golpe más duro. Mi madre llamó desde Tarragona, su voz quebrada por el llanto: Luis, ¿cómo pudiste hacer esto público? Tu padre está furioso, dice que nos has humillado delante de todo el pueblo. Imaginé su rostro arrugado, las manos entrelazadas en el rosario que siempre llevaba, rezando por un hijo que volviera a ser normal. Mamá, él me traicionó. Merecía saber la verdad, respondí, mi voz firme pero el pecho oprimido. Ella suspiró: el amor perdona, hijo. Ven a casa, lo arreglamos en privado. Privado. Esa palabra era mi cárcel de siempre, el velo que había cubierto mis deseos desde la adolescencia en el Instituto de Tarragona, donde besos robados en el patio terminaban en moretones de puños homofóbicos. Colgué y salí a caminar por el barrio gótico, las callejones estrechos como venas de la ciudad antigua, donde el pasado susurra en cada piedra. Me detuve en la Plaza Real, bajo las palmeras que se mecían como testigos indiferentes, y pedí una caña en un bar con mesas de madera astillada. Allí, entre locales que charlaban de fútbol y política, me topé con Marc por casualidad o destino cruel. Él estaba solo, dibujando en una servilleta con un boli mordisqueado, su pelo oscuro cayendo sobre la frente. Luis, dijo, levantándose con torpeza. Lo siento. No quería. No lo dejé terminar. Tú no me debes nada, Marc. Pero él sí. ¿Cuánto tiempo? Desde el orgullo del año pasado. Mis palabras salían afiladas, como vidrios rotos en el pavimento mojado por la fuente. Él bajó la mirada, sus tatuajes asomando bajo la manga: 6 meses. Pero Luis, David siempre hablaba de ti con amor. ¿Complicado? Complicado. La excusa de los cobardes. Me reí, una risa seca que atrajo miradas curiosas. Complicado es vivir mintiendo a tu prometido mientras planeas una boda. Disfrútalo, Marc. Pero recuerda, Barcelona olvida rápido, pero hiere profundo. Regresé al piso de Clara con el alma más ligera, pero el vacío persistía. Empecé terapia, recomendada por una alumna que había pasado por lo mismo, un psicólogo en el Eixample llamado Pere, con gafas redondas y un acento valenciano suave. En su consulta, rodeado de plantas y diplomas enmarcados, desenterré las raíces de mi silencio. Desde niño, Luis, has aprendido a no hacer olas. Tu familia, la sociedad. Te han condicionado a ser el bueno, el que aguanta. Pero el amor no es aguantar, es exigir. Sus palabras eran bálsamo y espejo, reflejando el niño que fui, escondido en el armario literal y figurado, temiendo el rechazo como al diablo en las prédicas del pueblo. Mientras, David no cejaba. Apareció en la puerta de Clara una mañana lluviosa, empapado como un perro abandonado, ojos rojos de insomnio. Déjame explicarte, suplicó, voz ronca. Clara lo echó con un portazo, pero yo lo enfrenté desde la ventana. Vete, David. Has dicho suficiente. Él gritó desde la calle: te necesito. Sin ti soy nada. Nada. Esa palabra me heló, era lo que yo había sido para mi padre, lo que temía ser para el mundo. Pero en ese momento, vi claro, su nada era mi todo robado. El instituto se convirtió en mi ancla. Enseñé clases sobre identidades fluidas en la literatura catalana, usando Incerta Gloria de Baroja para hablar de amores reprimidos. Mis alumnos, sensibles como esponjas, compartieron sus historias, rechazos familiares, primeros besos en portales oscuros. Profe, ¿tú cómo lo superas?, preguntó Laia, una chica trans con coletas azules. Le sonreí: un día a la vez, Laia. Y rodeado de gente que te ve de verdad. Pero las noches eran duras. Soñaba con la boda que no fue, yo en el altar, David huyendo como en una telenovela barata, invitados murmurando: qué pena, 2 maricones que no duran. Me despertaba sudando, el gato de Clara lamiéndome la mano como consuelo. Clara me arrastraba a bares lésbicos en el Raval, donde la música electrónica latía como un corazón nuevo. Baila, Luis. Siente el ritmo, me decía, su mano en mi espalda. Bailé, torpe al principio, pero el sudor y las luces estroboscópicas lavaban el dolor, aunque solo por horas.
Un mes después del no público, recibí una carta de mi padre. Papel grueso, letra temblorosa, hijo, leí lo de la prensa. Tu madre llora cada noche. No entiendo tu mundo, pero eres sangre de mi sangre. Vuelve cuando quieras. No era perdón total, pero era grieta en su armadura. Lloré leyéndola en un banco del parque de la Ciutadella, patos nadando indiferentes en el estanque. David, meanwhile, pagaba su precio. Escuché por amigos comunes que había perdido clientes, demasiado drama para una marca familiar, que su familia lo había reprendido en una cena en Sarriá. Hijo, ¿cómo pudiste humillar a Luis así? Marc lo dejó, huyendo del escándalo como rata de barco. Barcelona, ciudad de chismes veloces, lo etiquetaba ahora como el traidor del año, sus perfiles sociales un cementerio de unfollops. Yo, en cambio, empezaba a renacer. Empecé a correr por las mañanas en Montjuïc, el castillo vigilando como un guardián antiguo. Escribí un relato corto sobre traición y redención, publicado en una revista local, Vicky. Las palabras fluían libres, sin el peso de su mirada crítica. Bien hecho, amor, me imaginé diciendo a mi yo del pasado. Pero el punto de quiebre real vino en una fiesta de amigos, en un ático con vistas al mar. Alguien mencionó a David, pobre, está destrozado. Sentí la rabia subir, caliente como sangría en verano. Destrozado él, espeté. Yo perdí mi futuro por su egoísmo. El silencio cayó, y entonces lo dije todo, los susurros, los besos robados, el vacío que dejó. Hablé hasta que la voz se quebró, y por primera vez, no me disculpé. Los amigos aplaudieron, abrazos cálidos como el sol de la Barceloneta. Esa noche, caminé solo por las Ramblas, el bullicio nocturno un bálsamo. El orgullo estaba cerca, y juré marchar de nuevo, pancarta en mano. No por venganza, sino por mí. El turning point llegó no con truenos, sino con un susurro del destino, en forma de una llamada inesperada a medianoche. Era el editor de una revista digital barcelonesa, La Vanguardia Vicky, y que había leído mi relato y quería una entrevista en profundidad. Luis, tu historia es el grito que muchos necesitan oír. No es solo traición, es liberación. Dudé, el teléfono caliente en mi mano, pero algo en mí, esa chispa que David había apagado, se encendió. Sí, dije. Pero en mis términos. La entrevista se grabó en un café del Raval, con paredes cubiertas de murales de Banksy catalán y el aroma a especias marroquíes flotando en el aire. La periodista, una mujer de pelo corto teñido de morado llamada Nuria, me miró con ojos que no juzgaban. Cuéntame, Luis, ¿cómo pasaste de la negación al escándalo público? Respiré hondo, el vapor del cortado subiendo como humo de confesión. Pensé que el amor era sacrificio silencioso. Hasta que su silencio me mató. Hablé de todo, los años de dudas, las noches fingiendo orgasmos emocionales, el momento en el baño del Champagnet que rompió el velo. Cuando salió publicada, titulada El no de la boda, mi traición y mi renacer, el mundo se detuvo. Sares en Twitter, perdón, X, debates en foros de Reddit catalán, incluso un hilo en TikTok con recreaciones dramáticas de la escena del bar. Barcelona, esa chismosa empedernida, devoró la historia, columnas en el periódico sobre el fin del armario en el amor gay, memes con mi foto pixelada y captions como cuando el cava sabe a veneno. David me escribió desde un número nuevo, has destruido mi vida. Gracias. No respondí, su dolor era karma, no mío. Pero el verdadero quiebre fue interno. Después de la publicación, caminé por el Parc Güell, las mosaicos de Gaudí brillando bajo el sol de otoño como promesas rotas recompuestas. Me senté en un banco curvado, mirando la ciudad extendida a mis pies, el mar plateado, las torres de la Sagrada Familia pinchando el cielo. Allí, solo con el viento susurrando entre los pinos, toqué fondo. Lágrimas cayeron sin control, sollozos que sacudían mi cuerpo como un terremoto. Dolor crudo, visceral, como si me arrancaran las entrañas con las manos desnudas. ¿Por qué yo? ¿Por qué siempre el que ama más termina roto? El llanto duró horas, hasta que el sol se hundió y las luces de la ciudad parpadearon como estrellas falsas. Me sentí roto, un jarrón modernista hecho añicos en el suelo de la pedrera. Pero en esa fractura, vi la verdad, había tocado el fondo, y ahora solo podía subir. Llamé a Pere, mi terapeuta, he llorado todo el día. Estoy vacío. Él respondió calmado,
bien, Luis. El vacío es espacio para lo nuevo. ¿Qué quieres llenarlo? Regresé al piso de Clara cambiado, no curado, pero despierto. Empaqué mis cosas, libros, ropa, el anillo de compromiso que nunca usé, guardado en una caja como reliquia tóxica. Gracias por todo, le dije, abrazándola fuerte. Ahora necesito mi propio espacio. Encontré un estudio diminuto en el Poblenou, cerca del mar, con vistas a grúas y contenedores que simbolizaban reconstrucción. Mudanza sola, sudando bajo el sol mientras vecinos curiosos miraban desde balcones llenos de geranios. El primer día solo fue terror puro. La cama king size ahora era una individual fría, el silencio ensordecedor sin la risa de David. Cociné solo, una fideuá quemada que tiré a la basura, riéndome de mi patetismo. Pero al amanecer, salí a la playa de Bogatel, pies en la arena húmeda, olas lamiendo mis tobillos como absolución. Corrí hasta el horizonte, el viento salado azotando mi cara, y grité, soy libre, joder. Un grito ahogado por el mar, pero mío. En el instituto, la noticia llegó como ola. Alumnos me rodearon en el recreo, profe, eres famoso. Es verdad lo de la boda. Les conté una versión edulcorada, pero honesta, sí, y duele, pero me ha hecho más fuerte. Jordi, el de los poemas, me dio un dibujo, yo como superhéroe con capa arcoíris, volando sobre la Sagrada Familia. Lo colgué en mi escritorio, recordatorio de que el dolor forja alas. David reapareció en persona, semanas después, en la puerta del instituto. Esperaba con un ramo de rosas rojas, su rostro demacrado, barba de 3 días sombreando su mandíbula. Luis, por favor. Solo 5 minutos. Los alumnos cuchicheaban desde las ventanas, pero yo lo llevé al patio trasero, donde los naranjos perfumaban el aire. Dime, dije, brazos cruzados como escudo. Habló atropelladamente, su terapia, el arrepentimiento, como Mark lo había usado y descartado. Te extraño cada día. Fui un idiota, cegado por el miedo a la rutina. Sus ojos, esos ojos verdes que me habían cautivado, ahora suplicaban. Por un instante, flaqueé, el hábito del amor es cadena fuerte. Pero recordé el vacío en el Park Well, el grito en la playa. David, ya no. Me has roto, pero yo me reconstruyo solo. Le devolví las rosas, véndelas. O quémalas. Pero vete. Se fue cabizbajo, y yo entré a clase con el corazón latiendo fuerte, no de pena, sino de victoria quieta. Esa noche, escribí en mi diario, hoy dije no por primera vez. Mañana, diré sí a mí. El escándalo evolucionó, invitaciones a podcasts sobre relaciones tóxicas, charlas en centros LGBTQ y del casco antiguo. Hablé de resiliencia, de cómo la traición gay en una sociedad que aún juzga doblemente duele como ácido. La gente escuchaba, ojos húmedos, asintiendo. Me sentía visto, no como víctima, sino como superviviente. Pero el fondo aún resonaba. Noches de insomnio en el estudio, mirando el techo agrietado, preguntándome si alguna vez amaría sin miedo. Clara me visitó, estás brillando, Luis. Como el mosaico de Gaudí después de la lluvia. Cenamos paella en la terraza, riendo de viejos chistes, y por primera vez en meses, dormí sin pesadillas. El punto de no retorno fue ese, no el escándalo, sino la aceptación del dolor como maestro. Barcelona, con sus calles laberínticas, me enseñaba que las vueltas llevan a casa. El clímax no fue un estallido público, sino un derrumbe privado, en las entrañas de mi nuevo yo. Llegó en una noche de lluvia torrencial, cuando Barcelona se ahogaba bajo nubes negras que descargaban sobre el Mediterráneo como lágrimas divinas. Estaba en mi estudio del Poblenou, corrigiendo exámenes bajo la luz amarilla de una lámpara de Ikea, el golpeteo de las gotas en la ventana un ritmo hipnótico. El teléfono vibró, un vídeo de David, enviado por un amigo común. Lo abrí, corazón en la garganta. Era él, sentado en el piso vacío del Born, nuestro piso, paredes desnudas eco de ausencias. Luis, si ves esto, es porque no puedo más. Te lo dije mal, todo mal. Mark fue escape, miedo a comprometerme de verdad. Pero tú eras mi hogar. Lágrimas rodaban por sus mejillas, voz quebrada, vuelve. O déjame verte una vez más. Por favor. El vídeo terminaba con un plano de nuestra cama deshecha,
el edredón arrugado como piel herida. Apagué el teléfono, pero el vídeo se reprodujo en bucle en mi mente. Me levanté, paseando por el estudio como un león enjaulado, la lluvia azotando las ventanas como acusaciones. ¿Era esto el fin? ¿O una puerta entreabierta a perdón? Salí a la calle, empapándome bajo el diluvio, caminando sin rumbo hacia el mar. El Poblenou, con sus fábricas abandonadas y grafitis frescos, era un laberinto de sombras húmedas. Llegué a la playa, olas furiosas chocando contra el rompeolas, y me senté en la arena fría, dejando que la lluvia me lavara. Allí, en la oscuridad salina, hablé en voz alta, como si el mar pudiera oír. David, te amé con todo. Pero me mentiste, me hiciste pequeño. Las palabras salían crudas, entre sollozos, renuncio a ti. A la versión de mí que te necesitaba. Elijo mi verdad, aunque duela como infierno. No era grito, era susurro roto, pero liberador. El viento se lo llevó, mezclándolo con el rugido de las olas, y por primera vez, sentí el peso levantarse, no del todo, pero sí lo suficiente para respirar. Regresé empapado, llamando a Clara a las 3 de la mañana. Ven, dijo ella, y media hora después estaba en su piso, envuelto en una manta, té caliente en las manos. Le conté el vídeo, el paseo, el renuncio. Bien, Luis. Eso es el clímax, no pelear, sino soltar. Hablamos hasta el alba, de amores pasados y futuros, de cómo el corazón gay late más fuerte en ciudades como esta, forjado en fuego de prejuicios. Al día siguiente, respondí al vídeo. No con palabras, sino con acción. Organicé una reunión con amigos en el Harlem Jazz Club, ese antro de humo y saxofones en el centro. Les pedí que vinieran, no por compasión, sino por testigos. Cuando llegaron Clara, Jordi mi alumno, Nuria la periodista, un puñado de almas del orgullo, les dije, hoy corto el lazo. No más silencio. Reproduje el vídeo de David en mi teléfono, voz alta en la penumbra del club. Lágrimas colectivas, abrazos, un coro de lo sientes, pero sigues. Después, escribí una carta a David, larga, honesta, que nunca envié. La quemé en la playa al atardecer, llamas danzando como espíritus liberados, cenizas esparcidas al viento. Adiós, murmuré, y el mar se lo tragó. El clímax se extendió a lo público de forma sutil. Acepté una charla en el Centre de Cultura Contemporánea de Barcelona, un auditorio lleno de rostros expectantes. Subí al podio, micrófono en mano, luces calientes como interrogatorio. No vine a contar una traición, dije. Vine a decir lo que nunca dije, merezco amor sin mentiras. ¿Y vosotros también? Hablé de mi familia, del rechazo que aún dolía, de David, no con odio, sino con piedad por su cobardía. El público aplaudió de pie, un trueno de aprobación que vibró en mi pecho. David pagó caro. Perdió su trabajo en la agencia de diseño, demasiado ruido, cliente no quiere dramas, se mudó a un piso compartido en Horta, lejos del glamour de Gracia. Su familia lo cortó financieramente, su padre murmurando has mancillado el nombre. Marc desapareció, rumor de nuevo amor en Madrid. David me escribía cartas, sí, cartas antiguas, enviadas por correo, llenas de IHN, vivo en el vacío que creé. Perdóname. Las leía en el metro, guardaba en una caja, no por rencor, sino por cierre. Yo, mientras, florecía en grietas. Empecé a salir, no con furia, sino con curiosidad. Un café con un profesor de arte del MACBA, besos tentativos en terrazas del Born. No era amor aún, pero era posibilidad, ligera como brisa marina. En el instituto, mis clases se volvieron confesionales, debates sobre bodas de sangre, que derivaban en charlas sobre identidades reales. «Profe, ¿tú eres feliz ahora?», preguntó Laia. «Aprendiendo a serlo», respondí. Clara y yo planeamos un viaje a Sitges, la playa gay por excelencia, para el fin de semana. «Tiempo de sol y cuerpos libres», dijo ella. Empaqué ligero, bañador, libro de poesía de Espriu, corazón abierto. Pero antes, visité a mi familia en Tarragona. Tren costero, vistas al mar salpicado de islas. Mi madre me abrazó en la estación, más flojo que nunca, hijo, ¿te ves? En paz. Cenamos en la cocina de siempre, olor a guiso de conejo, mi padre callado pero con un gesto de cabeza aprobador.
Leí tu artículo, gruñó. Bien escrito. No era todo, pero era puente. De vuelta en Barcelona, el clímax se asentó como calma después de tormenta. El club de jazz, la charla, el fuego en la playa, momentos quietos donde dije no al pasado, sí al presente. El corazón, magullado pero entero, latía al ritmo de la ciudad. La resaca del clímax fue un bálsamo lento, no euforia, sino paz ganada a pulso. Barcelona, con su ciclo eterno de amaneceres rosados sobre el Montjuïc y noches estrelladas en el Vicín, me acunaba en su regazo indiferente. Mi estudio en el Poblenou se convirtió en hogar, estanterías improvisadas con novelas de Marcel Basilis Basilicos, una planta de albahaca en la ventana que perfumaba el aire como esperanza fresca. Cocinar solo ya no era soledad, era ritual, paellas para uno con extra de azafrán, saboreadas al ritmo de jazz en vinilo rayado. David se desvaneció en los márgenes, un fantasma que ya no aterrorizaba. Escuché que había empezado terapia grupal en un centro el Vicky del Raval, confesando sus miedos a la monogamia en círculos de sillas plegables. Está cambiando, me dijo un amigo en común durante un vermut en el Quimet y Quimet. Asentí, sorbiendo anchoas en vinagre, bien por él. Pero mi camino es otro. No había rencor, solo distancia, como el mar separando la costa de las Baleares. Mi familia avanzaba a su ritmo torpe. Mi madre visitó Barcelona un domingo, trayendo empanadas de Tarragona envueltas en papel encerado. Paseamos por el Parc de la Ciutadella, ella con su bolso de misa, yo con gafas de sol ocultando ojeras de noches creativas. «Hijo, ¿sigues con eso de escribir?», preguntó, refiriéndose al blog que había empezado, Voces rotas, amores sanados. Le mostré un post sobre perdón selectivo, ella leyó en silencio, asintiendo. «Es bonito. ¿Tu padre lo intenta?». Semanas después, una llamada suya, «Vente a comer. Trae a un amigo, si quieres». Progreso, no milagro. En el instituto, florecí como profesor. Organicé un taller de escritura queer, alumnos plasmando miedos en cuadernos rayados, besos prohibidos en el metro, padres que miran de reojo. Jordi publicó su poema en una antología local, Laia debutó en un monólogo trans en el Teatre Lliure. «Gracias, profe. Nos salvaste», me dijo ella en el pasillo, ojos brillantes. Negué, «Vosotros me salvasteis a mí». Clara y yo fuimos a Sitges, como planeado. Playa de arena fina, cuerpos bronceados bajo el sol implacable, cócteles de ron con piña en chiringuitos con música house. Bailamos en una fiesta nocturna, luces neón pintando nuestras pieles de arcoíris. Conocí a Alex, un bailarín de flamenco moderno con sonrisa ladeada y acento andaluz. Besos salados en la orilla, promesas de mañana vemos. No era eterno, pero era vivo, sin cadenas. De vuelta, escribí más, un libro en gestación, memorias fragmentadas de traición y renacer, ambientado en las venas de Barcelona. Un editor de Planeta lo olió en una feria del libro en Sant Jordi, publicamos. Tu voz es cruda, real. Firmé con manos temblorosas, imaginando estanterías en la FNAC del Triangle. El cierre con David llegó por carta, esta vez enviada. La abrí en el balcón del estudio, viento marino revolviendo las páginas. Luis, gracias por mostrarme mi oscuridad. No merezco tu perdón, pero lo busco en mí. Sé feliz. Quemé la carta como la anterior, pero esta vez sin rabia, solo cierre, cenizas al viento que olían a sal y libertad. Meses después, en El Orgullo, marchamos juntos, Clara, alumnos, nuevos amigos. Pancarta en mano, amor verdadero, sin mentiras. La Rambla vibraba, cuerpos entrelazados, consignas coreadas como himnos. Miré al cielo, confeti cayendo como bendición, y sentí, estoy completo. Ahora, corro por Bogatel al alba, el sol tiñendo las olas de oro. Enseño, escribo, amo con cautela pero entero. Barcelona late conmigo, sus calles un mapa de cicatrices que curan. ¿Fue Word el dolor? Sí. Porque en las cenizas, encontré aurora. ¿Y si me preguntas al final, ¿amarías de nuevo sabiendo el precio? Yo digo, siempre. El corazón gay no se rinde, baila en el filo, eterno como el mar.